31P. XL pamain sa code 32P. Small on tag, carry sa medium, pamain po ako sa code 33P. Ito rin, small to medium body frame, silk ang tela, 99 pesos, 34P. Small to medium body frame, 99 pesos, pamain ako sa code 35P. Sweatshirt lang ako. Meron ba ako na sex? Or baka ayun, 150 yun madam eh, yun nandito. XL on tag, 99 pesos, pamain sa code 36P. Ay, ito ganda oh. XXL oh. Lovito XXL. XL. Oversize talaga. 37P. Ma'am Jillian, pa-screenshot po. 123, 123, 123. Tapos, flat pulley na may color na white, na black, na round, or anong size siya? Yung pandalaki. 32 ng Berlin Javier. Ay, patingin lang pala. 33P patingin, sabi ni Ma'am Berlin. 32P kay Ma'am Jillian. Medium on tag. Medium on tag, pamain ako sa code 38P. Ma'am Jillian, pa-screenshot po. 123, 123, Ang mga oversize natin. XL Shein, 39P, 99 pesos pa rin. 35B kay Ma'am Maybelline. Medium on tag, pamain ako sa code 40P. Small size, pamain ako sa code 41P. 35P, Ma'am Ladylin, pa screenshot po 123, 123, 123. Three XL on tag. 3XL on tag, pamain sa code 42P. Small size, pamain ako sa code 43P. Another small, 44P, 99 lang yan. Next item, medium on tag, pamain ako sa code 45P. Medium size, 46P. 38P kay Ma'am Elaine. Small size, pamain ako sa code 47P. Ma'am Elaine, pa-screenshot po. 123, 123, 123. Ayan, sa mga bago lang, madam, make sure nabasa ng maigi si caption before mag-mine, ha? Indicated sa caption lahat ng policy ng aming shop. 48P, XL, 99. Hindi pwedeng yung all items 99 lang ang nabasa nyo. Dapat po buo yung binabasa yan. Large size, pamain sa code 49P. XL on tag, pamain ako sa code 50P. Shein medium size, 51P. Small size, 52P. Medium size, 53P. Small size, pamain po ako sa code 54P. Medium on tag, pamain po ako sa code 55P. Naka 99 tayo. 7P kay Ma'am E. Villena. Ma'am Villena, pa screenshot ng 47, 123, 123, 123. Yours na to, madam. 1XL on tag, 56P. 48P kay Ma'am Emily
Emily Sabrina. Ma'am Emily, pa screenshot 48P, 123, 123, 123. Yours na to, madam. Lovita large size, 57P, 99 pesos only. Medium size, 58P. Hi, madam. Small size na dress, 59P, 99 pesos only. Small size, 60P, 99 pesos only. Ito, te. O, ito, madam, maganda to. O, smocking yung likod. XL on tag, 61P, 99 pesos only. XL on tag, 62P. Medium size, 63P. 56P kay Ma'am Emily. Small size, 64P. 0XL on tag, 65P. Ma'am Emily, pa screenshot po. 123, 123, 123. Another 0XL. 99 lang, pamain po ako sa code 66P. Lovito XL. 67P, 99 pesos only. Large size, 99. Pamain ako sa code 68P. Another large size, pamain ako sa code 69P. Small size na dress, 99 pesos pamain sa code 70P. Small to medium body frame, 99 pesos pamain ako sa code 71P. Kay Ma'am Dawan. 65P kay Ma'am Jillian. Medium on tag, 99 pesos. Pamain po ako sa code 72P. 66P kay Ma'am Emily. Ay, ito kapal ng fabric. Panalo to sa 99 super. Small lang siya. Ay, baka pa lalaking size. Ganda, laki niya. Pa-oversize. Pamain ako sa code 73P99. Ma'am Jillian, pa screenshot po. 123, 123, 123. Ma'am Emily, pa screenshot po. 123, 123, 123. 2XL 74P. 99 pesos only.